tong maw? Kan hmu maw? Kan nunnak a lang maw? Khakha hau cu. Mi tampi cu an zoh lengmang an hmu lo ti. Bawi vialte bawi an ti khoi dah um ti an kawl an hmu lo. An hmai am lo. An hmai bawi an timi hna cungah Jesuh um kho lo. King of Kings, siangpahrang vialte siangpahrang tiah kan ti, Jesuh kan hmu lo. Kha ruat to. Tuzan hi zat minung hika rami unau vialte mino Lai Mino Conference ah tu kan tuahmi ah hin kan nunnak ah tuzan ka chimmi Isaiah ngan 11 a hme pakhat in 16 33 nan rel a si ahcun tin ah tial. Sorry, Johan Johan ngan 11 ai tin ah tial. Jesuh nih na zumh a si ahcun ti, if you believe, you will see the glory of God. Nan zum a si ahcun ti Pathian sunparnak nan hmu hrimhrim lai. Tuna ka thiang timi na zum zan thiang ko lai. Thian cu ti ngaihthiam tu ban na thianter khawh. Curuangah pe tipil na in tikah Bawipa Pathian na sualnak vialte an kholhpiak dih cang na zum maw tiah ka hal hna i ka zum kha na thiang cang kha ka zum mi nih sual nin phawt tikah na thin hung lai ma ti hung lai ti ṭhan zia na thin cu hun ṭhan lai ti a sual an ka phawt cu te cu na ngei ti lo te Jesuh rian ti cu te ti Jesuh nih a ka ti ko na mi nih an ka ti lo cu te minung ti na bawh sin na thiang bal lai lo. Minung nih a thiangmi an hmu bal lo, Jesuh lawng nih hmuh. Cu ruangah pei nan zoh lengmang lai nan hmu lai lo timi kha minung a thiangmi kha nan zoh lai nan hmu lai lo. Nan zoh lengmang lai mithiang nan hmu lai lo. Nan ngai lengmang lai thawngpang ṭha nan thei lo, thawngpang chia lawng te. Cu pa cu cu bantuk a si, cu bantuk a si, cu bantuk a sualnak lo te nan thei lai i Pathian ngaihthiam i si ti nan thei lo. Kha. Rangoon na voikhat zei ka ti? Dinnak a dirpimi ka si. Miding ka si. Ka ti pastor pa ka hawipa nih zeitin an din kho minung na si lo ma ti. Kei nih aw minung an ding kho lo. Pathian ngaihthiammi an ding. Kei cu minung ka si ti lo Pathian ngaihthiammi ka si cang. Pathian fa ka si. Minung cun ding kho lo na chimmi a hman. Bawipa ngaihthiammi an ding. Kei cu a ngaihthiammi lawng ka si lo a fa ka si cang ca ka ding. Aho na sual ka phawt kho la ka phawt o ka ti kan in phaw lai lo nain na ding lai lo ti. Minung hmuh ning ahcun cu zei ti vancung pennak cun na zoh lengmang la na hmu lai lo. Zei si chim duhmi cu minung khi na zoh lai i misual na hmuh lengmang vancung pennak na lut rih lo tinak. Minung kha na zoh lai a sualnak na hmuh lengmang ko si ahcun vancung pennak na lut rih lo. Na lut rih lo. Minung kha na zoh lai i a sualnak na hmuh ti lo cun vancung pennak na lut cang. Zeiruangah Jesuh ngaihthiammi ti na zoh sin vancung pennak na lut cang. Na zohmi bel khin Jesuh ngaihthiammi ti na hmuh si ahcun a thiang ko. Na mit nih khan a fian si lo, Bawipa ngaihthiammi nih a fianter. Kha Jesuh cu a ka khamtu, a ka ngaihthiamtu, ngaihthiammi kha. Atu zan ah na rak tuahmi sualnak vialte nih maw an tei Jesuh ngaihthiamnak nih? Na rak tuahmi vialte sualnak nih maw an nenh Jesuh ngaihthiamnak nih maw an chuah? Jesuh nih a ka chuah ti na zum taktak a si ahcun a sunparnak na hmu lai a ti. Johan ngan 11 ah. Na zum a si ahcun a sunparnak na hmu lai a ti. Cu ruangah pei Lazarus kha thihnak a tho cu. Thihnak a tho. A unu nih zum bak lo. Bawipa sin zei ti Martha na zum a si ahcun Pathian sunparnak lang lai. Martha nih Bawipa ka zum ko asinain a ti. Zeidah asinain cu ti. Khi biaceih ni ah tho ko lai ti. Nihin cu tho lai lo ti hoi cu. Jesuh nih biaceih ni ah ka ti lo atu bak a tho lai ka ti ti. Martha nih asinain Bawipa a thu cang ai ti hoi. Kan i zei si kan hmuhmi kan chim lo kan hmuh lomi kan chim kho lo cu. Jesuh nih hmuh kho lomi chunglei ṭhawnnak in a tho lai ti. Martha nih a hmuhmi a thu cang timi in a thawhter lo. Laitlang hoi na cu mithi hi an thi ah khan zeidan a thi cang kan ko si an chun colh cu in the ring. A thu sual ti an phang i Lazarus kha Laitlang a thi sal dah lo cang. A thi cang ah in the ring chun cang lai Jesuh ra lai tho a ti la tho kho te lo zero nga in the ring chun mi sang. Lazarus in Bawipa ka tho kho ti lo zeruang ah in rian ka chun cang i a ngah ti lo ti lai. Kan nih ti lo Khrihfa cu Bawipa bia nun kan i tim bak lo. Vawlei thiamnak nun kan i tim. Mithi khi mithi tiang rem kan tim cu. Mithi taksa tiang dah ko he te sin kan rem cu. Thu hlah seh tiah. Cu lawng ka ti lengmang cu eh a thimi pa langfak tein thawh ṭhan can phan seh law Jesuh lila seh tho a ti lai enterin ka khat cang. Ka huam ti lo ti lai. Ruat hnik u kha. Khrihfa kan kal ning cu Bawipa nawl ngei in kan kal ti lo. Vawlei fimnak in kan kal i Khrihfa cu batayi kan ti. Jesuh hi batayi a thawktu an ruah cu. Cu ruang pe Rangoon ah zei ti Khamiaro Khrih ni sa ding usang tu batu le ka ti ka thei lo ka ti. Khrih ah thawktu ho la si ti ka thei lo ka ti. Zia Jesuh sian ti lo Jesuh cu thawktu si lo. Zeidah tuah Jesuh cu vawlei thawktu. Vawlei pi a sertu. Vawlei sertu si Khrihfa thawktu si lo. Zumtu tampi Jesuh hi Khrihfa thawktu an ruat cu vawlei sertu an ruat lo. Jesuh nih zeiti vawlei sertu ka si ee. Vawlei Bawipa nih a rak ser lio Jesuh um cang. Khrihfa thawktu si lo. Cu ruangah pei Jesuh hi Khrihfa thawktu nan ti sin biaknak lei nan phan colh lai i zarhpi ni ahcun nan nun ah dawh tuk lai nain cawn ni khan zarhte tiang cu nan tlau cang. Zarhkhat tlau ni khat thiang. Zarhkhat tlau ni khat thiang. Cu ruangah maw Bawipa nangmah lawng na thiang kei zong zarhpi ni ka thiang ve lai. Cucawn ni khan zarhte tiang cu ka vai nun nok tak ko lai mu. Cu ruangah pei fiang tein hmu kho usih law hika biakinn hi hika khan hi biakinn a si. Fiang tein hmu kho usih law hi khan te hi biakinn a si. Fiang tein hmu kho usih law vawlei vialte biakinn a si timi kha nin zumtu nih kan hmu lo. Cu lawngah pei ka hmun a ummi mino vialte lung a dongmi an tam tuk. Nanmah nan lungdong cu ngaihthiam khawh si. America phan na lungdongmi an tam tuk. Nan phan duhnak khua a phanmi hna an lungdongmi an tam tuk. American mino ka tonmi hna a lungdongmi an tam tuk. An lungdong. Voikhat cu kan nu he American khua ah khi tamara pa a dinnak Camp David timi tamara an i dinnak ah kan Laimi mino pawl nih tu bantuk in camping an tuah i an kan hall ka va kal i tlangcung va phan i zan ah tu bantuk thawngtha ka chim. Ka chim i atu nan nih cu ti nan ngai duh nan nung tuk nan mithmai duh nun ning hi caw te man nan lo na te dang nan lo duh nan nung taktak nan ngai taktak an nih can ngai bak lo cu Camp David ah kan chim i an ngai lo den tuah telephone kha an lu dong kai tin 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 kan nu nih a zoh hna i kan nu a zoh hna i kei ka thei lo ka se ka ka chimter len zei an rak rel lo cu kan i pum dih in kan nu nih zei ti tudan na chimmi kha zeitin dah na hmuh tiah kei nih aw ka chim ahcun ṭha pah ko ee Bawipa nih khua khan ko lai a ti kei ka hmuhmi kan chim lai mu te ti na bia kha an ngai lo telephone ah khan na zum ma an i ti pakhat nih ka zum lo pakhat na zum ma nih ka zum lo an i ti a ti kan rak chim sima ti aw zeitin na tuah lai ti eh sia thiang thlarau bawmnak tak hal ko lai Zan ah Bawipa ka hal. Ka pa, tuzan ah ngaimi pawl kha keimah nih tati khanmi kha an thinlung a tong nemmam lo. Zeihmanh santlai ti lo. Thai dah ka tuah lai tiah ka pa ka hal. Zan ah. Zan pahra le cheu ah ka pa ka hal. Ka pa nih 11 hrawng ah a ka chimh. Zeiti? Thaizing cu Bawipa ton nan duh maw tiah na hal lai ti. Ṭha. Thaizing cu ka vun dir i Bawipa ton duhmi nan kut thlir u. An zate cu bak ah cun an cu cawn lo cang. American phan mino pa Bawipa an tong bal lo i Bawipa ton ka ti cang Pathian ton nan duh ma ti. An ka ti an zate an ka zoh i nan duh ma ti. Ton a duhmi kut thlir u. An thlir thluahmah ko. Ka duh, ka duh kha ton nan duh ahcun kan tong lai. Zeidah kan tuah lai? Thaizing khi zingka in rawl ei hlah u, rawl ul u. Rawl an ul lai i rawl a ulmi paoh kha Bawipa he kan mei meisat ti si lai holh in zei si hnga? Introduce. Lai holh in. Bawipa he kan introduce hna lai. Theihternak ah ke chairman ka si lo bia. Bawipa he kan ton tang hna lai. Bawipa he kan meisan hna lai ka ti. Oh an ti. Zan ah thai nga rawl ka ul lai timi kha rawl chawngtu va kal u law nihin rawl ka ul lai ka chawn piak hlan an va ti lai. Thaizing zing cu minung zakhat lei kan si. Rawl chawngtu sinah khan pakul lawng nih an va chimh. Kei cu rawl ka ul lai rawl ka chawn hlan te pakul an va chim ta 80 ca rawl an chuan. Chun 12 vun phan cu 60 an ul cang. Rawl cu hlei dih cang. Kei kha ka thei lo rawl inn ah ka va kal. Rawl inn ah ka va kal. Siapa ti zeidah kan lo cang hi ta zeidah kan lo ti. Rawl na ei lo mino. Mino vialte kha rawl ei lo an ti tu hi rawl a hlei dih cang. Thlet ko hen u zia. Tuma American rawl thle hmang mi pen su. Thle ko. Nan fale nei lo zeidah poi. Kei kha sia nangmah ei lo te ei lo kei ka ei cu tak ten ka thuat. Ka vun ei kan nu kha a hngak hna cu va hngak hna. Ka va hngak hna lai i te va hngak hna. Kei kha ei ka ei lio ah pakhat pa ra siapa na ei ma ti aw ziah nangmah tu na ei ti. Kei nih zia ka ei lai lo ka ti. Rawl ul na kan ti tung nan mah pei ul kan ti hna cu keimah cu ul ka ti tung lo. Ka pawng ah rai rawl na ul lomi cu na kan campiak ti Bawipa kan tong kho lai ma. Bawipa nih rawl ulmi a kawl lo, amah nawl a ngaimi a kawl. Nannih cu nawl ngai nan pem lo caah ul kan timi hna si. Amen. Bawipa nih rawl ulmi a kawl lo, a nawl ngaimi a kawl. A nawl ngaimi rawl na ei zong an tong ko lai. Rawl ei zong an tong ko lai. Cutin ziah kan mah kan ul nawl ngai nan thiam lo caah kan hrem hna cei u. Mak tuk e. A si tak e ti ve ko. A si ah thla na kan cam tek lai lo ma ti. Kei nih zan lei ah kan cam lai ti. A sau tuk si. Atu bak ah kan duh aning hngah ko khi ti si ma. Ka va kal i kan nu cu ka va kan nu nih an za te ning hngah ko thla kan cam tek lai te nin bawh ko ti. Zia zan lei ka ti tung ti atu bak an duh khe tha. Ka va kal kha rawl ulmi pawl kut thler to an vun thler i thlacam piak nan duh maw ti duh. Zia zan lei kan ti tung ti atu bak kan duh kha a duh hmai rak chuak u. An rak chuak i Bawipa nawl ngeih khuaruahhar sining cu Bawipa nawl na vun ngaih cang ka in kha tu na ti kha na zumh ahcun kha a nawl na ngaih ahcun a sunparnak na ton lai. Aho dah ka campiak hmasa lai ti pakhat pakhat ai keimah khoi phak ka vun tong i a teng colh ko. Zei ti Bawipa na chon colh le au cem ce ka sual tuk ee a ti. A hawile nih na sual tung lo an ti. Nan thei lo ee ka sual tuk he. A hawile na sual tung lo ti nan thei lo ee nanmah nan theimi nan lo ka sual tuk ee. Nanmah nan theimi nan lo rak zoh te u mu. Kan sualnak mi nih an thei lo Thiang Thlarau nih a thei. Kha atu zan ah ka sualnak hi mi nih an thei lo Thiang Thlarau nih a thei tiah ka zum bak timi kut thler sang thler cu kha thler to kha. Kha Thiang Thlarau na theih. Cu Thiang Thlarau nih khan sual phawt dingah kan sin ah ra lo, ngaihthiam ding kan sin ah ra. Amen. Hallelujah. Thiang Thlarau nih sual phawt dingah kan sin ah ra lo, ngaihthiam ding kan sin ah ra. Atu zan ka ngaithiam lo na ti siat na thiang tong cu kha. Bawipa nang lawng na thiang ti si lo, rak ka thianter ve ti hau cu. Kha mu. Cu lang ba Isaiah 60, 61, 62 ti vawlei cung pi ah teinak tungter cang u. Zeiruangah Bawipa nih a kan ngaihthiam cang tiah tar u. Misual na um ti lo, Bawipa ngaihthiam ding mi si. Ra! A sualnak a phur kho lomi vialte kha ra zazok. Sualnak a phur kho lomi vialte ra zazok u. Zeiruangah ngaihthiamnak hmun phan zazok u. Nan thilri tla dih seh. Thilri thlak a thiammi man an duh, Bawipa ngaihthiammi. Mah thilri kha mah ten phung thlak man an duh, Bawipa ngaihthiam. Zeidah foi deuh? Zeidah kan duh deuh? Amen. Ka lawm bak. Kha. Amen. Hallelujah. Atu zan cu kan thilri kan thlak hna lai. Kanmah tein ma kan thlak lai Bawipa ngaihthiam kan hal lai. Aho nih dah kan sualnak a hmuh dih? Thiang Thlarau nih sual ma kan phawt ah kan ngaihthiam lai. Ka sualnak a hmuh dihmi Thiang Thlarau sinah ngaihthiamnak ka hal lai timi kut thler tuah usih. Kha minung nih khan a ti, Isaiah 60 ah mei a van lai a ti. Mei a van lai a ti. Arise and shine. Tho law ceu cang. Isaiah 60 ah arise and shine. Tho law ceu. Vawleipi nih an in bawh ko a ti kan ceunak kha. Vawlei nih hin kanmah ceunak hmuh ding ah bawh. Vawlei nih kan ceunak hmuh ding ah bawh. Cu hnu ah zei ti hoi somlo somlo na kul nia a hme bik mi kha a ngan bik a sal lai ti. Mi tlawm bik kha mi tam bik a thlen lai ti. American ah Norway ah ka va phan i mi tlawm bik a simi ka va hmuh mi Laimi lawng te an si. An tlawm bik ka kalnak poah tlawm bik lawng te an si lengmang ko. Isaiah 60 a ngai 22 ah a hme bik mi mi tam bik a sal lai timi hi nanmah si law nan tlolh cang hi te zeiruang ah nan thei lo cu te. A ze kanmah si sual Bawipa na ngaihthiamnak ka co duh cang. Rak ka thianter cang. Ni ni ah a hme bikmi a ngan bik ka ser lai ti zeiruang ah amah ngaihthiam mi hna kha cawi a duh. Ni ni mino conference an tuahmi hi Laimi kan i za cang timi maw nan langhter duh Bawipa ngaihthiamnak nan co duh. Atu American phanmi hna cu ka va ton hna i Laimi kan i za cang an ti. Siapa Laimi kan i za ve cang dah kaw an ti. Zeitin kan i za ti kan thiam pah ve cang an ti. Pah ve cang menmen cu a a thiam taktak mi paoh nih teng lengmang ko te. Rak zoh te u ka chimmi nih rak ngai tuah hi. Kei hi nangmah na tel ko lai cu. Nangmah kha cu ka thei lo cang mu. Kei hi voi tam tuk a thi dingmi ka si nain ka nung. Voi tam tuk a thi dingmi ka si nain ka nung. Thihnak hmun ah voi tam tuk ka phan ah Bawipa ka nunter lengmang. Zeiruang dah ka nunter hnga? Ruat hnik u kha. Curuangah pei hla phuah tu pawl in phuah cu kei te hna na ka nunter ve mi hi a thi dingmi. Nan nih te keimah bantuk si ve lo maw? Thihnak hmun ah phan lo mi nan maw? Voi tam tuk kan phan kan nung lengmang. Cucu ka van a ṭha na ti lai maw? Elo voi nga thihnak ka phan ni ka van a ṭha ka nung ṭhan lengmang. Hmailei zong ka nung ṭhan lai na ti lai maw? Mi tampi cu thihnak hmun ah an phanh lengmang mi a nuntertu kha Bawipa si timi kha an pemh lo caah hmailei ah thi dingmi leiba na bawh ṭhan hna. Cu leiba bawh ṭhanmi kha Bawipa nawl ngaih an pemh lo sin ruah lo pin thi a foi te. Thi foi te. Kum nih thluachuah kan pe lo, Bawipa nawl ngaih nih thluachuah kan pek. Na kum a tam lai thluachuah ka na ruah lai. Na kum a tam deuh lai, na sualnak tam deuh sal na tuah lai. Thluachuah petu cu kum si lo, nawl ngei nun si. Tuzan ah Johan a ngan 12 ah zei ti hoi? Johan a ngan 12 na vun phanh tikah 13 nak ah cun Bawipa nih zei ti? Keimah nih nan ke kan ṭawl hna. Nanmah le nanmah kha sual i phaw ti maw? Nan ke i ṭawl ve u. Ke ṭawl timi sullam cu ti atu kan ke kan i ṭawlmi cu hman ko eh. Khannak cha khan kanmah lakah a thur bikmi i kholhpiak kha chim duhmi si. Kan pum le kan kut ah hin nan lakah a thur bik nan timi khoi dah um? Khoi dah a thur bikmi um? Kan ke ah ti. Kha ke na kholhpiakmi kha a thur bikmi kha na ngaihthiam ah cang lai cu. Kan nih cu ke kholh thengmang kha kan ruah i atu tiang hi ke kholh kan i tim. Bawipa Jesuh nih ke kan kholh bantuk ne kan kha kha pungsan tiah an ti dei si form kan nih cu lenglei lawng in kan pem i a chunglei kan pem ti lo minung duh a nun lonak vialte va ngaihthiam u ti su ke khol he lo cu kha duh na nun lonak vialte an ngaihthiam tu men a kawl si lo le duh na nun lonak vialte an phuang tu Minung nih kan ṭih bikmi cu kan sualnak kan kawltu kan ṭih bik. Kei cu kaa pheh bak lo. Ka sualnak kawltu hna ka ṭih taktak. Ka ṭih ning he mak. Cu ruangah zei ka ti kan nu sinah ka thinlung hi hmu kho lo cu ka lo. Ka nu ka thinlung hmu lo ka lo. Zei ruangah ka thinlung a chiat khawh ning hi Bawipa nih ka ngaithiam hlah seh law ka lo. Mi tampi nih cun pastor te hna hi an ding lai ti an ruah cu mu. Kan sualnak an vun hmun an lau colh an i teng hnik. Za a sual tungmi pa pastor cung hin kan ti. Aw tuahsernak in mi sual te na timi kha Bawipa nih a ngaihthiam tikah cun minung hmuh ning in hmuh si lo Bawipa hmuh ning hmuh sang cu Kha atu ka vun chim than ila zi eh maw ka fa te maw a fim tuk e ka pom lai maw ho si ho si mi man zo sitak e a fim tuk hita zoh tlak si e a fim ning hi ka lawm tuk e cha cha sitak e kha bantuk deuh rak um kho ve ti a fim bak kha atu pahnihnak Johan a ngan 14 15 ai tin a ti. Bawipa nih nan lungre thei hlah u ti. Nan lungre thei hlah u. Nan lungre thei hlah u ti lo mirang holh do not let your heart do not let your heart be troubled. Nan lungre thei hlah u ti lo nan thinlung kha tha ba ter hlah u ti bak si. Mirang holh zan dawh tuk. Nan thinlung kha a tha ba ter hrimhrim hlah u zeiruangah nan thinlung tha ba ter hlah u keimah ka bochan u law nan thinlung tha ba lai lo ti. Kha thinlung tha ba mi keimah ka bochan u ti si. Trust my father and trust also in me. Ka pa kha i bochan u keimah le ka bochan u nan thinlung tha ba ti lai lo. Kha ni ne Malaysia ram mi kan um mi kan thinlung tha ba mi kha zeiruang tha ba Kan ṭhat lo nak kan tei caah maw kan tha bal Bawipa kan i bochan lo caah? Kha Bawipa kan i bochan lo caah kan tha ba a timi vialte kha nihin ni ah na dirhmun thleng cang. Khua kan thlen lai. Bochannak ai thial. Kei le kan nu cu Bawipa kan zangfai Philippines ah Bible siang kan va kai. Bible siang kan va kai i Bible siang kan kai lio bia kan i ruahmi cu Bible siang kan dih tik American kan i ṭhial lai. Kha ka bia kan i ruahmi si. Bible siang kan kai ṭi lai i kan dih tikah American kan i ṭhial lai. American kan kai ṭhan lai kan dih tikah cun atu lio i kan chim doctor te hna kan ngah tikah cun American ah kan i ṭhial lai. Kawlram cu aa thlen ti kan kir te lai kan ti. Kawlram aa thlen hna kir kan i tim lo. Kawlram kha amah tein i thleng seh. A thlen ding kan kir lai te kan ti. Atu i ka mi vialte zong kanmah bantuk ruah ngei min tampi lai. Kawlram khi kanmah nih thlen loin amah tein i thleng seh te kan ti. Bia kan i ruah lengmang. Nikhat cu Bawipa na kan zaangfah i Korea hawikom kan tonmi nih khan rawl ulh tete a ka khan. Nan Kawlram a mui tuk e ti. Kei nih a mui lai ta. Kawlmi pen ṭha lo cu ka ti. Nan Kawlram a mui tuk e a ti. Kei nih a mui lai ta Kawlmi pen ṭha lo ti. Ziah Kawlmi sual a phot nangmah pe su ti. Keimah ka si lo rak ti hlah. Na ka phit. Ka konglam na thei lo. Ka hrin ṭhannak sau tuk cang nang nih zan na hrin ṭhan ka hei ti ve cu mu men Korea pa kha. Korea pa hrin ṭhannak kum nga si kei ka hrin ṭhannak kum 18. Kum 18 hrin ṭhannak simi pa nih kan kum nga pa kha dai tein um na thei lo. Keimah cu Kawlmi sol phawt. Korea pa zei ti Kawlmi silo nangmah na si a ti. Kan i el, fak ting kan i el. Zei a ti nangmah na si e. Keimah ka si lo. Korea pa nih zei ti na si le si lo kha naa thei lo. Thiang Thlarau bawmhnak hal lo na thei lai ti. Kei nih Thiang Thlarau bawmhnak hal thei tim ka thei bal bak lo. Hrin ṭhannak ka co hnu ah kum 20 chung hi Thiang Thlarau nih hin a hri fiah lai timi ka thei bal lo. Keimah tein ka pem lai ta ka rak ruah. Bible ca zong hi ka rel lai ka theithiam lai ta ka rel lengmang ka theithiam hna hnok ti ka chiah men. Ani kha Thiang Thlarau bawmhnak hal in Bible ca pem, Thiang Thlarau bawmhnak han Kawlram kong pem, Thiang Thlarau bawmhnak zeizong vialte pem timi kha ani a zuan hnawh thluahmah cang, kei kha zuan hnawh ti lo. Bawipa na ka zaangfah i Korea pa he kan i el kan i el hnu ahcun Korea ram thluachuah conak kong kan chim, Kawlram thluachuah conak kong kan chim i kei nih zeiti nang cu amah kha Korea thluachuah co caah na ṭhangchomi si hna hnok hlah. Kei cu Kawlram thluachuah co lo caah ṭhancho dingmi ka sinah ka ṭhangcho lo. A ṭhangcho dingmi pa ka ṭhangcho lo ka ti. Nang a ṭhangcho lo dingmi pa na ṭhangcho e ka ti. Ani nih zei ti? Na chimmi sullam ngei lo a ti. Kei cu vancung pennak lutmi ka si a ti. Kei nih na thi rih lo pi na lut khawh lai ka ti ve. Na thi rih lo pi. Atu lio i ka kalnak an ka tonmi vialte hi hlan lio ka lungput aa thlen hnu ah ka tonmi lawng te si. Hlan lio ah cun vancung pennak i thih hnu phan ding tiah ka rak ruah ve. Korea pa nih ka lut cang a ti na thi rih lo pi tiah ka hal ve ko. Atu cu midang nih an ka hal ve cang. Hmunhma kha kaa thlen hnu ah keimah bantuk minung tampi ka ton ve. Korea pa nih zeiti vancung pennak lut law atu hi nang hi Kawlram thluachuah petu ding nan cang lai. E ka ti rawl ulnak kaa thawh ve. Philippine tlangcung rawl ni 40 ba ka zaangfah cun ka chim te lo mu ka ulnak kong cu mu. Ni 40 kawl le ba zeiti Kawlram na kir lai ti America na kal lai ka ti bak lo. Kawlram na kir lai ti si ko. Kei nih Bawipa kha a thei lo tiah ka ruah i ka chimh hrin thatin. Bawipa na theihmi tlawm tuk. Nai ngai tama ka si an ka tha lai. A cawa nawl ka ngai lo an ka tha lai. Tapung ka si an ka tha lai. Ramdang a tlimi ka si an ka tha lai. Kawlram ka va lut cang ka an ka tha lai. Na thei lo ma zeitin na ka tlunter. Bawipa nih ni 27 rawl ka ulnak ni 27 zan ah Kawlram ah ka kirpi. Mah bak nih. Bawipa Jesuh he Kawlram ah kan kir. Ni 27 zan ah. Cucu tu hi ka chim ahohmanh nan zum lo. Cu lawng nan zoh lengmang le nan hmu lai lo ee. Nan ngai lengmang le nan thei lai lo ee. Zei ruangah? Bawipa nih a tuahmi hi minung nih zuan hnawh khawh si lo. Kan pahnih Kawlram ah kan va kir. Bawipa Jesuh Kawlram ah kan va kir i khoi dah ka chiah? Pakan nyong u cungah ka chiah. Zian na tla lo dih. Bawipa nih ka chiah tlak khawh si lo. Bawipa chiah lo men tla lengmang ko lai. Pakan nyong cu va zuang to nan tla colh ko lai. Kei le Bawipa cu nazi pakhat a cheu kan va um pakan nyong cungah. Bawipa he kan um i pakan nyong kha ka zoh i vanlawng bantuk hin a cungah kan um ko i kan tla lo. Kan tla nemmam lo. Bawipa nih bia ka hal, na thei maw tiah ka hal. Pakan nyong kha ka theih Bawipa kha rawl ul lio cun Bawipa Bawipa ka ti lengmang cu Jesuh ka ti lo cu. Tu lio zumtu tampi cu Jesuh Jesuh an ti Bawipa an ti duh lo. Jesus, you are so good, I am so bad. Jesus, you are so great, I am so bad. Jesus, you can save me, I don't know where to go. Kan chon ning khi Bawipa in chon kha kan pem lo i hawikom kan chon sel, daruan ah kan khan chil, cazi kan hman chel. Voikhat voi hnih cu ralbawipa kan ser chil. Kan duhnak hmunhma poah amah kha rian kan pek. Bawipa simi cu Bawipa rawl ul lio Bawipa timi a ka pemter i na thei maw ka theih Bawipa zeidah si ti pakan nyong u rak ka chim tuah ka ti cu kha ka lung a hung pem mi cu Bawipa Jesuh kha Kawlram a phan bal lo timi ka lung hung pem. Bawipa Jesuh Kawlram phan bal lo ke Kawlram a si ai ka chim hau ti Bawipa kan chim lai ka ti ka chim. Pakan nyong u kong kha Jesuh ka chim i minute 45 ka chim. Bawipa khi na hmu maw? Bawipa sin ka hmuh zei a si? Pakanyang mi na taipung angki hna khi ko Jesuh na hmu maw ka hei ti mu taipung angki le taipung phimpi ni pasu le khongpong le thanyat tong pawl kha khi khi thanyat tong an ti ti thanyat tong an ti khi thanyat a sen mi khi pakho khu thanyat si arang mi khi chaparong thanyat si Taipung khi phimpini taipung an ti e, pasu khi pasu cian an ti e, Kawlmi cu khi phaya phui in lei utu an ti e, Pathian cu an biak ko nain thil sipuai an tuah te he si ne ka lai ka chim. Kawl pawl ca kan si ne ka lai. Minute 45 ka chim mi ka thei ko nazi ka put lo. Bawipa Jesuh ka um lio nazi hau lo a can ka thei dih kharohar si. Minute 15 timi ka theih bak. 45 bak ka ngol bak. Bawipa sinah vun ka chim i Kawlram kong ka chim cu a phan bal lomi ka timi nih khan zei a ti khi pakha nyong mi hna khi vawlei ṭhan si a ti cu zei kei cu an thinlung ka hmu lo ni cu an thinlung bak chim vawlei ṭhan si a vawlei ṭhan si a ti khi hna sinah minung kuat dingmi ka kawl i ka hmu rih lo ti kha Bawipa lungthin le keimah lungthin aa hlat khawh ning hi kei cu nautat nawn in ka chim Jesuh kha hi nak hi taipung an i hruk i hell ah tla ding men si ti bantuk pungsan hi mu ani nih vawlei ṭhan si a ti anmah sinah minung kua dingmi kawl minung ka hmu lo a ka chim minute 15 ka chim cu ahcun zeidah ka hal Bawipa keimah te na kua lo maw tiah ka hal cu bak ahcun cu i Kawlram khayi sing dai mu Kawlram va kalmi cu a dih bak na ka keimah na ka kua lo maw tiah ka hal a dih bak a ka let lo Nikolai ni sari ah 33 zan ah ka leh niruk caan ah ka pek niruk caan ah ka pek 33 zan Bawipa nih zei ti na ka halmi kan pek lai na ing kho lai maw tiah ka ti kei le Rawl ul lio cu vawlei cung hi a harmi zeihmanh lo ding ka hmuh cang. Na ing kho lai maw ti ka ing kho lai Bawipa. Yes, I can Lord. Mirang holh in ka chawn. Can you suffer? A ti kei nih Yes, I can Lord. Ka ing kho lai ka ti. Kawlpa ka si ca ka el lom zel rawl ul thlacam nun lio ah Bawipa fialmi pemh a foi bik. Ka chim ṭhan lai mu. Kawlmi ka si ca ka el lomi si lo. Philippine mi an si ca an elmi zong si lo. Rawl ul thlacamnak ngeih lio te ah Bawipa nawl ngaih a foi bik. Rawl ul thlacamnak ngeih lo in Bawipa nawl ka ngai lai timi cu a kan fialmi kha kan ngam ti lo kan el lengmang. Siapa nih zeiti kei cu Bawipa na ka fialmi ka el lengmang ka el lengmang voi tam tuk ka el tu nan nihin chun tiang ka el nan nih te keimah ta elmi dir to te an zate an dir Philippine pastor 30 ka hmai ah an ra zei ti thluachuah rak kan pe law tiah an ka ti keimah kha kei nih zei ka ti kei nih Bawipa ka fialmi e ka timi cu ka ral ṭhat caah si lo Bawipa ka bochanmi kha rawl thlacam nang ka co rawl thla ka cam lio te a ka fialmi cu a foi tung ka hmu i elo ka timi si e ka siapa nih zei ti kei rawl ka ul bal lo e ti Bible siang ka siapa kha Thiang Thlarau rianṭuannak hi ka duh tuk nain a ka fialmi pakhat hmanh ka cohlang lo ka el lengmang ti. Thiang Thlarau rianṭuannak kha a co tukmi pa si nain a kalnak kip ah Thiang Thlarau rianṭuannak a hmangmi si nain Bawipa nih a fial tik ka el ti. Cuzan ruat to kha cun pei nawl ngaih ka timi si. Thiang Thlarau rianṭuannak hi rian tampi na ṭuan ko lai nain nawl na ngai lo na el lengmang te lai.